Worship. So, magtitikang kita ngadto praise. Siguro, naano la ini, pero slightly la naton ini ika-ano. Hallelujah. An topic nga praise and worship is napaka-importante. Meaning han praise and worship, meaning it praise is pagdayaw. And worship is pagsimba. May-ada ito iya dako nga pagkaiba. Pero may pagka-similarity. Amen. Praise and worship. Okay, so aton basahon an text ha John chapter 4, verse 24. Nagsisiring dida nga, "God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth." Ang Diyos ay espiritu, at ang lahat ng sa Kanya ay dapat magpuri or magsimba sa espiritu at sa katotohanan. Psalms chapter 150, verse 6, nagasiring ngada, "Let everything that hath breath praise ye the Lord." Siring ngada ha Waray-Waray, an tanan kuno nga may-ada hininga, let everything that hath breath. An tamsi, an hayop, an tawo nga may-ada hininga, basta tanan nga may-ada mga hininga. Siring ngada, let everything that hath breath, breath, hininga. Tanan kuno nga may-ada hininga, dayawon an Dios. Amen. Praise the Lord, praise ye the Lord. Dayawon niyo an Dios. So, waray exempted ha aton dinhi yana. Basta may-ada ka hininga, basta may-ada ka breath ha imo kinabuhi, kinahanglan nimo dayigon an Dios kay amo it sugo hit Biblia. That's why napakaimportante gud nga simbahon naton an Dios or dayigon naton. Diri po pwede nga waray ha aton baba an pagdayaw sa Dios. Kay amo ini it sugo han Dios nga tanan nga may hininga. An problema, hini nga aton panahon, an may-ada mga hininga, ira ginagamit ha diri maupay nga pagyakan, pandaot. Pero siring han Biblia, "Let everything that hath breath," tanan nga may-ada hininga, dayawon an Dios. Okay. So, adi, introduction kita. Many times we talk about praise and worship as the same thing. Kaurugan kuno nga aton ginpapakisgutan, nag-iistorya kita kabahin praise and worship, nga parehas la kuno ini, pero diri. Diri ini parehas. It is not the same thing. But this is not correct. I can praise many things, my children, my husband, and delicious meal, but I certainly do not worship them when I do that. What do these two closely related things actually? Okay. An pag-praise, pwede naton i-praise or dayawon an aton mga anak, an aton asawa, an marasa nga ira ginluto. Ako, aton anak, mahusay it akon anak, amo it pagdayaw. Akon asawa, mahusay it akon asawa, buotan it akon asawa. An ginluto nga pagkaon, marasa an iya ginluto. Amo it pag-praise, pagdayaw. Pero iba it pagsimba. Diri mo pwede simbahon it imo anak. Diri mo pwede simbahon it imo asawa. Diri mo liwat pwede simbahon it imo an ginluto nga pagkaon. Kay may-ada la usa nga kinahanglan simbahon, amo la an Dios. So, amo it pinagkaiba it pagsimba ngan pagdayaw. It pagdayaw, pagyakan hin mag-upay. To praise means to speak well of. Pagyakan hin maupay ha usa ka tawo, ha usa ka butang, ha usa nga ginhimo. Siring ka, maupay ini hiya nga cellphone kay kuan, inin, maupay it iya graphics, it capture it iya camera. So, it tawag ito pag-praise. Maupay it iya bado, malimpyo, original, mamahalon. Amo ito pagdayaw, praise. Gwapo hiya, maupay it iya kiray, hitaas it iya irong. Amo ito pagdayaw. Pero, diri pwede nga simbahon nimo ito hiya. Kay mali na kon sisimbahon nimo. Pwede ka magdayaw ha tawo. Di ba? Masiring ka, "Manny Pacquiao, maupay, maupay, maupay ha boxing." Di ba? Damo niya napatumba nga mga Meksikano. So, amo ito pag-praise. Pero, pagsimba na, diri na pwede. Kay iba it pagsimba. Kay kon pagsimba na, imo na hiya luluhuran, magaampo ka na ha iya, magasunod ka na ha iya, magapauripon ka na ha iya. So, amo ito pagkakaiba, praise and worship. So, it praise, amo it aton pag-isgutan yana, it pagdayaw. To speak well of, hagyakan hin mga mag-upay. Amo ito ha Diyos. Siring an Biblia, "Let everything that hath breath praise the Lord." Tanan kuno nga may-ada kinabuhi, tanan nga may-ada hininga, dayawon an Diyos. So, sumiring ngani nga dayawon an Diyos or praise, to speak well. Kon may-ada ka hininga, magyakan kita hin mag-upay para ha Diyos. Amen. Ginoo, buotan ka. Ginoo, maluloy-anon ka. Ginoo, gamhanan ka. Ginoo, magtarambal ka. Ginoo, maupay ka. Amo ito pagpupuri. Praise God. Pagyakan hin mga mag-upay. So, amo ito praise, pagdayeg. Sanglit, kita nga mga Kristohanon, gintutdoan kita nga bisan diri maupay it at sitwasyon, ginpapagdayaw kita ha Diyos. Di ba, may problema, kinahanglan la magdayaw, "Ginoo, maaram kami nga ini nga problema, pansamantala lamang ini. May-ada ka gin-andam nga maupay ha amon kinabuhi ha unahan." Amo ito pag-praise. Bisan diri maupay it sitwasyon, nagdadayaw ka la gihapon. Nahinumdom ako kan akon papa, no, didto kami ospital, an last niya nga ano, samtang hiya naka-oxygen. An oxygen la nga sugad, diri an, kay may-ada man duduha man oxygen, an sugad la, tapos an nakasugad la hiya. Samtang hiya naka-oxygen na, nagpre-praise la gihap hiya ha Diyos. Bisan diri maupay an iya sitwasyon, iya lawas, amen, pero iya la gihapon gindadayaw an Diyos. Ano niya ginhimo? Nagdadayaw, nagkakanta hiya, mga pagdayaw. Ukay buti, maupay la gihapon iya ginayakan, bisan malain an iya gin-aabat. Amo ito pagdayaw. Ngan dida an Diyos nalilipay, nagasiring an Diyos, bisan malain an iya gin-aabat, ako la gihap it iya nahinumduman. Amen. An akon la gihap mga buhat, an akon la gihap mga mag-upay nga ginbuhat ha iya, iya nahinumduman. So, amo ito pagdayaw. Hi kita nga mga Kristohanon, gintututdoan kita nga magin sugad ito. Nga dayawon naton an Diyos bisan may-ada mga problema, bisan may kawarayan, bisan may mga sakit. Aton dayigon an Diyos. Kay siring an Biblia, "Let everything that hath breath praise ye the Lord." Waray sumiring ngada nga an tanan nga may-ada mga problema, aw, an tanan nga may-ada karikuhan, magdayaw ha Diyos. An tanan nga malipayon, magdayaw ha Diyos. Waray. An ginyakan dida, tanan nga may-ada hininga. Bisan ka aada na nakaratay, basta may-ada ka pa hininga, bisan 50-50, basta may-ada ka pa hininga, kinahanglan nimo dayigon la gihapon an Diyos. Amen. Basta may-ada pa breath, may hininga pa, bisan 50-50 na. Di ba? Diri ibig sabihin nga waray sumiring an Biblia nga pag may-ada ka problema, ayaw dayawa an Diyos. Sumiring an Biblia nga pag may-ada ka pa hininga, samtang may-ada ka pa hininga, bisan pinaka-last breath mo, dayawa la gihapon an Diyos. Amen. Because siring an Biblia, "Let everything that hath breath praise ye the Lord." To speak well, pagyakan hin maupay. Ngan diri ba hiya maupay, nagyayakan ka hin diri maupay ha Diyos? Ano ka ba, Ginoo? Nasiring ka nga kuan ka. It pagdayaw sa Diyos is pagyakan hin mag-upay. Labi na kon nakarigo ka, labi na it mga ginkakanta. Kay ito nga mga song, mga Christian songs is it mga lyrics ito, mga pagsimba ha Diyos, pagdayaw. Pagyakan hin mga mag-upay. Di ba? Ito nga kanta, "Ukay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras." Di ba? Ito an kita daw lyrics, pamatii daw o intindiha daw. Puros ito pagyakan hin mga mag-upay ha Ginoo. Ngano? Kay tanan nga ginbuhat han Diyos maupay. Sanglit angayan lamang naton hiya yaknan ug dayigon hin mag-upay or to speak well. So, amo ito it pagdayaw. Amen. Pwede mo dayawon hi brother, hi sister, an mga butang, mas lalo higit an Diyos. Amen. Di ba? Nakakasiring ka ngani sa imong crush, mahusay ka gad. Nakakasiring ka ngani sa imong bugto, bultok ka gad, di ba? Nakakasiring ka ngani kan imong sangkay, maupay ka magmulay, di ba? Mas labaw an Diyos nga yaknan nimo mag-upay. Nakakayakan man kita ha tawo hin maupay, mas labaw nga yaknan naton an Diyos. Nga Ginoo, gamhanan ka, maupay ka sa amon kinabuhi, diri ka nagkukulang, bisan kami may mga problema, imo kami ginbubuligan. Naghihimo ka hin mga lutsanan, hin mga pamaagi. Amen. So, amo ito it pagyakan hin maupay, amo ito it pagdayeg. Pagdayeg sa Diyos, praise. Okay, next is to express admiration for. Ito ngani nga gin-express mo, gingagawas mo nga, ano, na-admire. Ito ngani nga nahanga. gini-express mo nga nahanga ka ha Dios. Amo ito it pagdayeg. Praise God. Gini-expressar. Ano pamaagi pag-express it imo, tawag ito? Pag-admire. Di ba? Pag nakita ka hin artista, napalakpak ka, woo, naghuliat ka ba? Amo ito, gini-express nira nga gindadayaw nira ito nga tawo. Nag-a-admire hira, amo ito pagdayaw. Woo! Idol, di ba? Napakpak pa. Amo ito pagdayaw. May-ada upod nga pagsiyagit, pagpalakpak, lalo na kun ha Dios. Paghanga. Paghanga, nahanga kita. Di ba, sinta, "Oh, kagwapo ini nga kuan, artista, kahusay ini." Di ba, gugurguliat pa mga bayo dida. Di ba, "Oh, Piolo Pascual." Di ba, Daniel Padilla, di ba? Amo ito iya pagdayeg. Praise God. Mas labaw nga aton daigon an Dios. Gini-express an amo nga niya simbahan, may-ada pagpalakpak, may-ada pagsiyagit. Kay aton gini-express, ginpapakita naton ha Dios nga, "Lord, maupay ka ha amon kinabuhi. Lord, may-ada ka maupay nga gin-andam para ha amon." So, amo ito it pagdayeg, to express admiration for. Amen. Kon maghihimo kita hin mga paglukso-lukso, di ba? It mga adto concert, pag-ada na an ira gusto nga magtutukar hin banda. Grabe it ira lukso-lukso, ala, di ba? Di ba? Yeah. Gulguliat, haros pa ngani magburunggoy. Kay ira gini-express nga malipayon nira nga ada it ira idol, it ira kilala. So, amo ito pagdayaw. Di ba? May-ada gihap kita adi ha simbahan. Lulukso, sayaw-sayaw, kay gini-express naton ha Dios nga, "Lord, ikaw it amon gindadayaw, pinaagi it amon pagsayaw, ikaw, kumbaga, nasayaw kami kay maupay ikaw. Ikaw an naghatag hin kinabuhi ha amon." So, amo ito it pagdayaw. Diri baya, amo nga siring ko, kun adto ha disco, nagdadayaw gihapon ito hira. Nagpre-praise gihapon hira, pero diri ha Dios. Amen. Maaram kita kon tikain ito nga ira. Amo sa sinisiring, nga kinahanglan maaram kita kon ano it aton ginbubuhat. Kon nasayaw kita, para kan kanay ito nga pagsayaw. Para kan Ginoo. Bangin para ito kan Satanas. Di ba? Kon nakanta kita, para diri ito nga kanta. Bangin para ito kan Satanas. Diri para Ginoo. So, kada baya, gintagan kita hin dila, hin kamot, hin tiil, para ito ha Dios. Yana, kon ini, gagamiton naton ini nga dila, nga boses, nga baba, nga kamot, nga tiil, sayaw-sayaw, puro kanta, para nga iya nakaaway, diri malulugod an Dios, diri malilipay an Dios. So, gingamit, ginkatagan kita hin kamot, pagpalakpak, dila, im-im, baba, pagsiyagit, boses, tiil, pagsayaw, para ha Dios. Pag-express naton, di ba? Naalsa kita? Di ba? Pag nagpe-praise kita, aton ginkakaway naton, amo gin-express naton nga, "Lord, gamhanan ka." Di ba? Bisan ngani artista, harayo pa la, nasukad ka na. Di ba? Oo, para ka la ba mapansin, makita. Amo it aton pag-express nga, "Lord, aadi ako nagdadayaw, aadi ako it imo simbahan. Aadi ako yana, gusto ko ipakita imo nga ikaw it akon Dios, diri Satanas. Ikaw it akon agaron, diri Satanas." So, amo ito it meaning, diri kita ada simbahan nga tanan baya nga aton ginbubuhat sa simbahan, may-ada kahulogan. Amen. Tanan nga aton ginhimo ha simbahan may kahulogan. Praise God. It aton pagyakan, pag-alsa it kamot, pagpiyong, pagkanta, pagsayaw, kada gios naton may mga kahulogan ito ha Dios. Malipayon ito han Dios. Praise God. So, amo ito it pagsimba or pagdayaw. Pagdayeg sa Dios, to express admiration for. Amen. Next is to compliment. Pagkuan ba, pag-compliment ka la, maupay nimo ginbuhat kanina, maupay nimo pagkanta kanina, amo ito pagdayaw. To compliment, nimo ginko-compliment an iya ginhimo. Brad, maupay nimo kanina kuan, ginhimo nga drawing. Brad, maupay nimo ginhimo kanina nga kuan, pader, nimo pagpintar kanina. Amo ito it pagdayaw, amo ito it pagdayaw ngadto sa Dios. Nagko-compliment ka, "Ginoo, salamat han imo pagproteksyon kanina." Nag-compliment ka ba? Imo ginyayakan ha Dios nga, "Lord, hirani na ako kanina maligis, pero salamat. May-ada ka ginhimo nga pamaagi, basi diri kami madisgrasya. Lord, kanina, inin, harani na ako matudol han tricycle. Salamat." Amo ito it pag-compliment. "Salamat han imo kamot nga nagproproteksyon. Bagamat diri namon nakikita ha mata, pero naaabat namon nga kaupod ka namon." So, amo ito it pag-compliment. "Ginoo, maupay an imo ginbuhat kanina. Amen. Waray na ako parasay, pero may-ada ka gingamit nga mga tawo para kami hatagan an amon panginahanglan. Amo ito pag-compliment. So, that is praise. Nga gintututdoan kita nga permanente gud an aton baba, aton dadayawon an Dios. Amen. To commend. Okay. May-ada pa kita 10 minutes. To commend, to congratulate, to applaud, to eulogize, speak highly of. Ano na? To speak highly of. Pagyakan hin mga pagpataas ba? Ano it mga pagyakan hin pagpataas? Amen. Maupay ka, Ginoo. Ano pa it iba nga pagyakan hin? Buotan ka, Ginoo. Buotan ka, Ginoo. Ginpapataas mo ba hiya ba? Papaigbaw. Oo. Gin-iigbaw mo ba hiya? Ginli-lift up. Ginoo, hadi ka han mga hadi. Ginoo ka han mga ginoo. Diyos ka han mga ginoo. Kumbaga aton, kumbaga, kun may-ada man mga hadi, hiya it pinakahadi han tanan nga mga hadi. Kun may-ada man mga ginoo, hiya it pinaka-Ginoo han tanan nga mga ginoo. Kun may-ada man iba nga Diyos, hiya it pinaka-Diyos han tanan nga mga diyos. So, gin-iigbaw mo hiya. To speak highly of. Amo ito pag-praise. Ginoo, ikaw an doktor han tanan nga mga doktor. Di ba? Ginoo, ikaw an tanan, ikaw an manarambal han tanan nga mga manarambal. So, amo ito pag, to speak highly of, ginpapataas an Diyos. Amen. So, amo ito it pagdayeg, pagsimba, pag-praise. To extol, praise enthusiastically. Okay. Kadi kita. Praise is a vital part of God's Word. Napakaimportante an pagdayaw, lalo na kon pulong han Diyos imo gingagamit. Di ba? For example, it pagdayeg mo pa it paggamit it pulong han Diyos. Ba, may-ada nasiring nga, Ginoo, and then from the rising of the sun until the going down of the same, your name is to be praised. Siring ka ngada, ha Waray-Waray nga, Ginoo, pagsidlak hit adlaw hantod pagtunod,